Сан олхазар КӀотарара а ю, Памирзоева Ӏаш ю. Хи доцуш, оха хьоьгуш болу бала цхьанне ца хаьа тхуна бен. Тхан дехар дарах тхуна окху хица накъосталла дан. Олхазар КӀотара дахархой ду, вовшахкхетар бахьана роликашца чу иштта хьекъал, кхетам ца кхачарна, зударша бина и болх хьалийцарехь. Тхо оцу балхана тӀаьхьа тахана ара а девлла, оцу балхана тӀаьхьа болх беш ладугӀуш ду, долуш долу хьал муха ду аьлча, хи доцуш дац. И хи ницкъ муьлхачу хилла, мел чӀогӀа йолчу меттехь галдолуш хилла, меттахӀоттийчу меттехь дӀадуьйцуш, мел хьадогӀуш меттиг а хуьлу. А кхузахь дерг хӀун ду, и хи дӀа ара а бевлла, хьовса а хьовсина, и хӀун ду, мила ду хьаьжна, и а доцуш, чохь Ӏаш тхуна хи хьан ца дайта бохуш, тосуш долу къамел, иза а рогӀехь доцуш санна хета суна, тхуна тхан накъосташна, хӀунда аьлча цкъа хьалха ара а бевлла, хьовса дезаш дара аьлла хета тхуна шаьш и къамел чу тасса, и болх бала а, хьовсинехьара цунах йистехь йиш йолуш хӀума а ду, нисдан йиш йолуш хӀума а ду, Дала мукъалахь хи а хир ду, де а ду, тӀаккха оха юьртахь а Ӏедало тоьхна хьалха шиъ башня яра, хӀинца кхин шиъ кхин тӀе а тоьхна, кхин шиъ тухур ю аьлла, паччахьо ша 790 башня хир ю, юьртахь хи дӀанислур ду, бакъдерг дийцича, юрт хьалха хиллачул а, и шиъ йолчу хенахь, оцу хенахь население кӀезиг 700 делахь кхин яцара, хӀинца 12 и население ю бакъ юьртахь. Эццахь шена и ца нислуш, жима араваьлча, самаваьллачарна, накъосталла дечарна, шена оьшуш дерг хьааьлча, гӀо накъосталла деш, дӀанисдийр ду, дӀанисъюза долуш долу хӀуманаш ду уьш, делахь а кхара ша хьекъал ца кхача дӀа а даьхьна, бӀаьргаш дӀа а чу тесна тӀе яхьа. И дара тхуна ала лууш дерг, Дела реза паччахьна а хуьлда. Ӏийса, а, яцун, кхетам сан хӀума йи дара со, оцу Магомед Мирзоев улица су Ӏаш ву. Оцу хица долу хьал суна, цигахь долу, оцу урамехь долу хьал хууш ду со. Цигахь уллехь ма боху лаьцна башни ю, оцу башни тӀера догӀуш хи ду. И цкъа а дӀайойуш а яц, постоянно включённый лаьцна башни ю, хьадогӀуш хи ю. Единственное, цигахь лаьцна йолу проблема, чукхоьттина ролик тӀехь хи догӀуш дац, деана дац боху, и бакъ дац. Хи догӀуш ду, амма бахаре ара а ваьлла, хӀунда ца догӀу цкъа хьажа а хьаьжна, оцу причина устранить йинчул тӀаьхьа хи ду цигахь. Маьждигехь хи дац, хӀунда аьлча маьждигехь меттахь Ӏабдул-Керим ву-кх вай, имам ву-кх вай. Маьждигехь хи доцуш вай цкъа а ца хилла дац, вай хир а дац. Дала тӀаьхье беркате йойла. Иза ну, дийца мегар дац, цхьа хьажа хӀун дан деза, хьажа деза цхьа. Галдаьлла хӀун ду хьажа деза, бехке мила ву хьажа деза. Хи дала деза, ца деза, муха дала деза. Вайн дала дезаш метте хи далийна вайн. Ну, порядкехь долуш ду хи, масийтта юьртдега ала, ИбрахӀим аьлла, со ван ала, дийца а дийцина. Шинахь вайн башни дона, тур ю аьлла, дона, хӀокху шарахь ца хилахь, йолу шарахь обязательно чекхдер ду аьлла. Суна дона, сообщение яьхна цигахь, Дала мукъалахь дона, кхин шиъ башни тур ю вайн, хи а хир ду, нах санна дехар ду-кх Дала мукъалахь.